Je bokhok painai hai khe ba nini ro je wng khlai paiya wng no sini. Abo to srai srai saimano tei sab sama to bo sini ma to kwrwi. Horo boro sab sini sanai chwng tabuk. Hwnkhe CC camera buduk borok ukulok ri phai borok khaisi ka. O bo tei rasui sika iko yang ro. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari no tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina nang kono. Boho ka o scooty bo sesek langkha jotono. Omo hai tako. Tai tai ang bisi ko iko. Potre por manai to onek chikon miko abo tai to sailak kuchuk. Omo hai khlai kha. Je kokroi. Borokno belai hambai omo hai khai borok jodi no Tripura hani bung barok problem solve khai to kaham kok se. Omtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang aboni twi ani kunu dukho kwrwi. Borok kok khai jorao no kok sawano. Tai kaisa upor wala srishti korta jodi tongkha hwnkhe bono bichar khlaiano. Borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham khaima kaham manai, hamya khaima kaham manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha, ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi dui bar khlaima pore Pradyot Kishore je Tipra Motha chairman bono V Nagar wngwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok saka ani wngko wngko. Hwnkhe non tai khlai rwliya ang samani. Jotoni khlai khe to, abo khlai rwliya ang samani ko prai 2 bosor moto khlai rwya, bono khlai rwkha bo to ang sai mano. Tipra Mothani hoite no khlaijago tei kebo kwrwi ani sotro. Je tini khlai paimani koita somoini hai khe koita jora rogo khlai paikha no? O, সোয়া সাতটা tei 7:30 o. Hwnkhe tini oro meeting tong phungkho o, tingtang bo jaga bo tonglai phai. Hwnkhe abo pore sabai tablai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tongo. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi sai lab kwrwi. Ha, tamni hwnkhe chini borok to obostha jotoni mano, chwng bai chwng khai to sai lab tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Agi bo haino system. Abo system o tongthai ko. Hwnkhe abo bai tamo sanai tongba. Khaika, khlaithun, o kwrwi, upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok rok tobo tabuk kwtal ya. Agir bo juge juge CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni himlaijak kha, a samate chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijakna jaga se kwrwi chini borok. Na twi thani, na horo thanani hima hai se tong, habung thanamani. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhung Na, abo ayang chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dodon badam wngwi sijao. Hwnkhe sijak ang sai mankha, is, mo borok soi gwnang khe no loka khna kha gari thup thap bukung rok khna kha. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khlaijak rok bai swbai borok wngkha, iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe waisa bai khe iko engo bo boundary eng bo borok swbai kha. Omo hai toko. Hwnkhe abo hai khe no swbai kha hap kha tei tamo tongba. Tai oboni bade kunu nono je majra je kena, oboni bade tai Kena to tai tamo oro to bektigoto sin tam kena, kena to sin borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tei sana kok tam tei kena kai partigoto noitigoto jekono aini kok saphano kaham saphano haya buji sinai. Tabuk jekono party jotino khai tongkha kai powerful wngkha o powerful party rok borok jekhe boni misuse power khlai abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se jogon choli tongo. Abo hai ta. Tabse jora nwng kono police rokno information khai nai? Na, police to ani mung gari swk major bo khokjak tabuk police rok khai thamai khe norok phaima swkang. Karon omo jotino insurance claim khaina khe to police rok bai ngono nangnai le. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba bata, na sondeho kono proshno kwrwi ang saka. Tamni sondeho khlainani. Hwnkhe yok borok obo hai khe bokhok lama paikha khe tam tam borok. Sir, khoroksa, khoroksa khoroknwi. Nok bising tongo tabuk sasnai, chwng tala tuluri kwchang kwchang tongo. Amo hai ta. Oro tabuk. Nini uansukmung tamo te yapri sejang obo twi? Ani tamo yapri sejang tamo obo twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokthok laio, kok kwrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o tublai khlaina naio. Bwswk se chini habo. Ta kaisa khwnamani, je gas cylinder khokjago hwnmani omo bwswk jora twi omo khe? Gas cylinder thaisa khoro khokana, khoro khokya bwla nai, uyani khitar kalang kha khana phung nai mana khe nai bwla. Thaisa buksa oro. Tobo thaisa kwrwi ta na? Kwrwi aswk se. Abono khobor wng borok ta cylinder twlangnai. Ang je buji mankha cylinder bai rok khitar twlang kha. Manai rok bai bo khogwi pa borok abo hai. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hinwi? Na, Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, bo phone bai kwbangma rijak, ang number sa kutung. Sir, kubun borok phano wngwi man da abo? Kubuni borok bo te, tei kubuni tan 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 bai khaikha borok. Sir, Tipra Motha no khaina, sir? Tipra Motha bo tagi Pradyot swkang duibar khaima pora di na sai deba. Nwng ani birodhi kok saliya tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagi rikha tabo tabo. Abo sai man tei ni sinta. Bo kami bo khosa, sir? Ha? Bo kami? Moda, mo khe Balaram Chaudhary Para. PS khe? PS wngkhe Lephunga. Okay, hambai sir.